Allah neupeugah bak geutanyoe, geuyue peugah melalui dakwah dan Rasulullah. Semua makhluk yang telah berada dalam dunia, jangan pernah mereka menyangka. Nyan dalam surat Al-Ankabut Allah Ta'ala peugah, Allah Ta'ala neuboh nama surat nyan, neunamakan surat nyan dengan Al-Ankabut, artinya laba-laba. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe, Spiderman. Ha, nyan ka keuren banget. Ha. Meunyoe bahasa tanyoe jameun, rambideuen. Ataupun na bahasa laén lom, na laén gampông, laén geuboh nan. Ha, na turi rambideuen kah? Ha, rambideuen. Rambideuen nyan bahasa Arab namanya al-ankabut, laba-laba. Neupeugah lé Allah Ta'ala, Allah menyebutkan makhluk yang sangat aneh untuk mempertahankan kehidupan. Allah menciptakan kehidupan bagi dia, menciptakan satu makhluk namanya al-ankabut, tempat hidupnya bukan di langit, bukan di bumi. Tetapi dia bergantung antara hawa. Dalam udara jih mudeb. Meukiban cara ipeutheun droe, geubi bantuan lé Allah Ta'ala keu jih. Itu biet lam hiem ureueng jameun. Nek, cané beuneung, lam punggong nek geubi beuneung. Putra itanyong lé awak nyoe. Soe nyang jeuet jaweueb, ubi boh jambé, ubi boh jambé kling waboh. Tajaweueb tanyoe, rambideuen, ibi waboh. Kiban cara ipeugét eumpung jih lagèe angkatan ngieng. Igrob-grob geubi keukuatan lé Allah Ta'ala, igrob dari sideh keudeh, itu biet beuneung ipeugét eumpung meuleumpah lagak. Kan hana soe boh yum rambideuen beurojeh kan? Nyoe lawét nyoe filem termahal baroesa siat, Spiderman. Han lot ureueng lam bioskop untuk jak nonton Spiderman. Laba-laba. Beurojeh hana yum jih. Meumasalah jih, nyang taneuk peugah, umpung tanyoe nyoe sama ngon rambideuen cit. Rambideuen nyan ipeugét umpung dari binéh nyan itarek keunan, óh lheueh nyan itarek keunoe, gét keudeh hana kutupat sijak ikula nyan. Itarek nyan na, lagak aju saré, teuiputa beuneung nyan saré. Di situlah dia menunggu keputusan Allah. Watèe ka abéh eumpeuen geukirém lé Allah, hana jak theun-theun gajah jih, itu pun maté. Hana buloe rambideuen nyan, ipreh lalat nyang sisuai ngon eumpeuen droe. Itanyoe nyang ka geujok han sép, ata-ata gob peukumah hai. Masalah. Hana gabuk aja ipreh nanggroe. Geukirém lé Allah Ta'ala keu jih nyan makanan melalui dengan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Allah tetap mengirim makanan untuk dia. Dan jih hana jak lakèe nyang leubeh rayeuk, itu pun nyang ka eumpeuen jih. Meunyoe sempat ipo teulo jak dang bak rambideuen, rambideuen sigoe gadoh. Nang ka jih hanjeuet cok meunyoe ka ata droe, meumasalah. Nyang geupeurunoe tanyoe lé Allah, geuyue cok iktibar. Sebenarnya kita ini tak beda daripada laba-laba. Rumah yang kita bangun tetap umpung laba-laba. Meunyoe geupeuangén lé Allah Taala, patah bak kayèe, reubah jih, meunan cit geutanyoe.